Nagganas yaw. Naimbag nga oras yaw, gagayam iti tangatang. Siyak pala ang apaw, ti makadwayaw, tawan ni tatabal samaw. Na ito iti pagayam yaw, ni patilaw. Ay na, nagganas yaw. Intay man ikambiyag, ti pakasaritaan, ti pagayam tayong agnagan, iti talya. Kastoy man ti kunan ni talya. King ka, tatabal samaw. Napintasa mo, abalasang. Naitalaang tanakutungak. Sana kapaudi ti kinapintas kadag iti babalasang dito yung lugar may. Adamo dagiti agar aram kanyak. Ket day taman tinak ibinsa-binsa tatabal samaw. Bueno papagayam. Intay denggay ti pakasaritaan ni pagayam tayo atalya. Dito'y drama tayaw. Nagganas. Yo! Sapay kumatasan nakapaayon talya. Ay ayatan ka unay. Intot, ang mga nukon ko namlaang ay ayatan na. Ngam saan mo't gayam? Mayak nga rod agaram kan ka, ano kung kunaklaan? Kasanumat ngamin. Maikalimakan, ngayon may nagaram kanyak. Dagiti upat iti kalabos, kat sinong batak mat ida. Ngam, pagamuan, tasaan da kun akayat. Ha? Imo na ni Gabe. Sinong batak? Kalpasan ti may sa alawas, and break na kon. May kadwa ni Ricky. Sinong batak manan? Ngam kalpasan ti 1 week, and break na kmat. Idikwan, sinong batak ni Makoy? Kalpasan manan ti 1 week, and break na kmat. Idikwan, sinong batak manin ni Dado? Kalpasan ti 1 week, and break na kmat. Aya? Apay ngay nga tanga imbreak da ka? Agpapadada akal pasan ti 1 week, kat imbreak da ka? Huwag nga road. Napintas ka mait. Saan mat ama ko na nangisit ka? Katamtaman lang ti pudaw mo. Kan atidug ti buhok mo. Huwag nga road. Hangam siya, lusong batan nak. Saan ka nga i-break, talya? Ngamin, talaga nga ay ayatin ka unay-unay, talya. Sikat ti arapaap kong agbalin nga asawak. Agyaman ak no kasta. Intot. Damok pa'y lang ti agaram kan ka, talya. Ngam nusong batan na kita, ay siya akong ti kararagsakan na baro dito yung lugar tayo. Ha? Sige Sungbatan ka, intot. Ngamin, amamukan. Nasingput ka abaro. Nagagat ka pa'y amanggad. No kasta, sungbatan na kita. Nga uray damo ka pa'y lang arman? Anya ko matidakas na no sungbatan ka ita. Ay, no kasta, agayan ayatan? Katuan kastamot lati papanan na. Apay nga ibaybayag ko pa'y laeng ngay. No kasta, yes! Ay, nagkanasan. Agayan ayatan talya. Yahoo! Naragsak ako na ay. Apay akas na ti panagkitam kanyak, nanang. Wala, tasaba alimanan alalaki tiin may nagarem ka ni ka. Sakot nakaragrag sa karimwar. Apay, anya ti pakaragsakan na. Nanang, naragsak karimwar. Ngamen, sinong bata kadagos? Sinong bata madagos ni Indaw? Katwan, may kamanon day ta sinong batam. Ngam pagamuan tay break da kamot. Ay, saan itan nanang? Nagkariniin to at adinak to i-break. Ngamin ay ayatan na ka talaga. Mas dawak man ngamin, talya. Apay ka di naglakada ka nga i-break ti agbalin na boyfriend mo. Iti anya arason. Diyak mo nanang. Awan mo ti amok agapo na. Agsidda awak launay nanang. Day, bikag. Si kamot na ito masabat ka. Nagapwam. Ijay man tali papa. Napanak man gimatang ititinapa asidaan mi kanitalya. Aywan gayam. Namuak iti anak ka nga gayan ayat dagayam man iti anak mo. Awan, agayan ayat da kanon. No kasta, agabalayan tanton bekang. Nagganasin jaw, tagabalayan tan. Ketuur na. No maikari je anak ko amaika mang iti pamilyayaw.
Amang ano saan akayat day di asawam ni Talya nga anak kaw, para iti anak yaw. Ay unay kan, manunatawan tinapalabas sipod pimusay day di asawak, ngamda ka matempay lang, mate. Jack ngamin malipatan ti balikas na ijay. Ako na, ano mga sawa ni Intot nga anak yaw, kanday di kanubakan lang kan napintas. Hindi pindi ay ti kayat ni Intaut. Tay sulakit nga raw ti mga asawa. Amangan no alalyaan nak day di asawam. Ngamin ni Talya ti nanobya ti anak yaw. Ay, Rosalia asawak. Nuadda ka man di ta dumdumngag. Itulok mo an Italia ti maasawa ni Intot nga anak ta. Madi ti napili. Tamangan no makapili ka iti kugang Na, kasarsaritan ti asawam nga uray awan. Kanya nga iti amam. Nga mga nuadalaeng dito abay ta. Indak madlangad. O sige, agawid akon. Inkamatan iti papanam. Bala. Agawid ka nga rudain, abalayan bikang. Buwan Talya, kasta tinasao kanyak nila kay Pitong. Kan abalayan pa yan ti awag na kanyak. Ay kat, nagsaya atin nga'y nanang. Anya nga abalayan. Kat saan kayo pa'y mata nagkalay sa kanintot nga anak na. Ayos lataan nanang. Ay, naragsakak no itapay lang kat abalayan ti awag yu iti tunggal maysa. Aguray ka. Ha! Itay pa'y nga dama ang angot ko Agat anglit. Ha? Ay, simrumanen ti anglit mo, Talya. Nagdigos akmot itay. Agusar ka man iti judorad. Ha! Agat anglit ka. Kagayam day ta masabat kong agat ang light, Talya. Anya? Nagalas mo ti panagsasaom, Berto? Amangan no sikat ti agat anglit Kita man talangam. Kasla di ka agdigdigos. Agat ang lit ka. Pway, Pwe, kamot Kunamlan asino ka anatar. namalangay. Kitakan. Hoy, Berto! Sapay lang kumata saanan nga agsabat ti dalanta. Kunam no asino ka anatar? Di kan tupay agdigdigos. Soron ka? Anya betenday Talya. Imbagak mo't nga agjudorant ka. Nagpigsa ti angot mo nga agat ang late. Unay kayon ayananang, dilawundak manon. Balasang kan Talya. Yung kastakit din ti angot mo. Agat ang late ka. Apay, di ka mabayan kadagiti makapulpulapul mo at tao. Sige nanang, tay nakngarudag digos. Ngam agi na naakpay laang, tanabannog ka nagapoy dya tsindaan. Kun nabara ti bagi. Ala, agi na nakan. Tayin kanto nagdigos, kababain ka. Kayan ayat mo gayam ni ang light, Intaut. Ha? Sino nga anglit? Ni Talya. Anya nga anglit, asasawam mo't, Berto. No agat ang light, saka nagpigsa. Nasabat ko ngamin iti na minsan. Una yan. Agat ang light. Nagpigsa pa'y. Ha? Apay, maanusam di kasi babae. Nagado dito ti mabalin mo akayan ayat. Apay apagtatak ko namday nga ang light. Ha? No siya, jak lapagan ano ni Talya. Jak lapagtatak kunan. Adda kagayam Intot. Di mo impakpakam mo nga umay ka ita. Sapay kastoy ti langak. Kalkalpas ko ngamin nagdalos dito balay. Iso anak kalingling utak. Nakaululi mo kamot Intot. Mabiit laang wan. Inak mangisagana iti pagpalamiis ta. Mabiit laang ha? Kwa. Saanin? Sige. Inakon Talya. At dagayang papanakita. Ha? Kwa. Apay ngay. Nagbiit ka. Agpalamis tapay ko ma. Saanin? Sige. Inakon. Apay nga taapim manaw adagos ni Intot nanang. Kaslag dardaras.
Kunana nga da kanu papanan na. Amang ano saan na amaanusan day taangot mau. Agat ang lit ka nga main. Ha? Napigsaya? Ay, unay ka na yatalya. Balasang kan. Ngam di mo pa'y amo nga ornosan day tabagay. Saan abali ata napintasak nanang? Anya ti serbi ti pintas mau. No naanglit ka pa. No di ka kat magibabain. Ninanang mo. Ala, ikagdigos. Magibabain ka talaga. Saan ka day? Akayan ayat mo ni Talya intaot. Ha? Kuwang amin tatang. Ha? Epe nga hindi mo sarungkaran. Kat no ti agayan ayat kat kanayon dapay nga agdate. Di mo samot sa sarungkaran. Saan ang tatang? Nek, epe nga mangkita klangan iti sabaling agbalin akayan ayat ko, tatang. Nay, apay nga jak kayat ti agat anglit akayan ayat, tatang. Apay nga taadinak mo din sa rungkaran ni Intot. Kadyak amukan ka Amang ano nagapa kayo nga men? Saan, nanang? Jak pulos inap apa. Katabang ano makumikom iti trabaho na Kasta nga ta? Kailiw ko na makita, nanang. Ingka kumaayaban iji balayda. Anya! Siyak! Tibaon mau! Alan nanang. Kailiw ko nga minan ni Intot. Isungayin kay ayaban. Ay, jakayat. Syakit din ti ibaon ba? Sikati mapanidyo balayda. Saan ka ta syak ti ibaon mo? Ala ka din, ananang. Iba kayo ang masaksakitak. Tapno umay nagsarungkaran ni Intot. Ala agkapita pa'y bekang. Pag-iso, kaburburak lang da ito'y kape. Nagyaman na, pitong. Nakaumay ka man dito'y balay may bekang. Naggapuak di tamyanan. Kat di magasaklaang, taumayak man makikapay. Wala, mala, agkapita. Mayat ti kape. Ada ka din ni Intot. Awan, napaniti trabaho na. At ngamin baro a kontrata na itaabalay. Dakkel abalay ti aramidan da. Kastagayam. Isumot lagayam asaan ang mauray ni Talya sumarungkar ni Intot. Kwa, kastunay. Kasano kat agat ang litmut ka nun ni Talya? Ha? Wayne, bekang, kasta ti ko na ni Intot nga anak ka. Anya? Ito nga imbes nga wagan ka iti abalayan, saanin na? Tasaan damot gaya man nga agayan ayat. Tako na ni Intot, mangsapol iti sabali akayan ayat na. Ay, katanya nga rod ngay. Sige lata agsapol lata ni Intot iti sabalay. Saan mo't ngay pilit ni Talya ti bagina kenkwada? Kwa, kastoy nayan niya, bekang. Bagbagaam nga minja anak mo. Tako na ni Intot nga agat ang litmet nga men. Ha? Ket dayta ti nakadismayaan ni Intot. Tadi na kayat ti kaayan ayat nga agat ang light. May babain ka na nukas jay. Ha? Kwa. Isuabagbagam ti anak mo, taagdigaws. Tapno saan nga agat ang light? Kastate ko na nila kay Pitong Talya. Ay, siyak ti mababain. Mababainak apirmay anapan iji balayda. Nanang, iso adi na kasarungkaran ni Intot. Tadi na kan kayat. Agsapol kanulangan iti sabali akaayan ayat na. Anya? Ay, una yun ti kastoy abiyag ko, nanang. Nagganasan ko na kuma. Tadamanin kayan ayat ko, kat nasingpot abaraw. Ngampalpak manan. Tadi na kun pagan ano? Gapaw, iti anglit mo. Agar aramatakmot iti jodoranta. Ngamde kamot iti agdigos. Nanang,
Agaramat ka iti deodorant, kan kanayon ka nga agdigaws, tapno saan nga umangot a kilikilem, bimalbalasangan ka di mo amo nga urnusan tabagem. Nanang, agpabanglo akon. Basta yung kaibaga kaniintot, ngagsinubyan kami. Ay, si katimapan mangibaga no kayat mau. Di na ko ibibiyang dita, tamabain akon. Nay, si kakadiday masabat ka, Talya. Wan mat, siyak mat da ito'y. Nagpakulot ka mga may. Saka, ay na, nagbanglukan? Wala, nabanglo akon ita. Di na kon mauyaw ita. No di kat idayaw na kon. Ha? Bertao, pakibagaman kaniintot nga umaidyo bala inton trabe. Taornosan mi ti maipapan kata kami. Ha? Niintaw? Ay, awanin na. Addan kayan ayat na sa balay. Adayo na pimpintas ngam sika. Napanglupay Anya? Iso adikan mang namna masublan na kaniintaw. Ngamain, addan sa balay, akaayan ayat na. Siya ko na mismo timay diti balay yung intot. Takayat ko apon kan, no adan ka ayan ayat mo sa balay. Kuha. Adan sa balya, kaayan ayat ko, Talya. Apay ngay, kat saan tapay mo ta nag-break? Nasken ka di pa ay? Apay ngay intot. Apay ngay sukat na. Kuha ngamin. Nabangbanglo ngamin ni Labling musika. Intot, sweetheart. Adagayam sa nga ilim. When, lovely sweetheart. Iso ni Talya. Kumusta kan, Talya? Nukasta? Agayan ayat kayo? Talaga? When, agayan ayat kami kinilable. Ket iso ti ikalaysak. Ket pasensya ka na, Talya. Ngamin, adayo na banglo ni Labling ngam itisika. Apay ngay intot. Apay ngay. Nagsakit na unay. Nakasaksakit. Ay na, nasaktanak man unay, tatabal sa mau. Ang awan mabalingkaw, gaputa napintas kinabanglaw tay nang isukatan ni Into. Kanya, managbaybay ngamin iti bagik iday. Awan bibiyang kaw no agat ang litak man. Ang mita, nabanglo akaw, takanayon ang agdigaws, pinagaraamatak iti para iti kilikilay, tapno sa anak nga agat ang lay. Ipagayam mau, Talya. Daita, di pakasaritaan ni Talya, papagayam. Di adalita, kanayon tayo ngaming kumangag, digaw. No nabanglo tayo, iti inal daw. No nadalos ti bagay, makapasaya may iti salunat. Bueno papagayam. Di tanti nagpatinggan ti surat ni patulod ni pagayam tayo at Talya. Adinan inla nagda-address na. Dito'y drama tayaw. Nagganas, tiyo. In your nose para iti scrape ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw. I-Dance Ilocano YouTube channel. Nagyamang kami, itingkay, panang tarabay.